Añára zodi Arkanor uzu zaibolla mouka faiyí de óite gile, añárattún Arkanor uzu zon sá. Malaysia loi Bormar hókumot loiyóre ze eggúa agreement goijjé buli hoór, híbar uore héddur aññí biccác nogorír. Tarfore yó ossó zodi, aññí hoitó saidde, ossó zodi híba sóiyi ódde óite gile, yían añárálla ekkán cúndor óibo, yían añárálla ekkán bála óibo. Kiyólla hoitó sailé, añára Arkanottún neeliyóre Barmikká zairgói de asé dé. Barmikká giyé dé híin Arkanor uzu wafes golidde nái. Ezzonor dó nái eri. Te eén hoilé, eddákottún añára nizor zindigi torki goríbolla, nizor fuainzor zindigiré torki goríbolla Barmikká zairgói. Toi hére añára cíñor gasái félair, añára citizen ókkol fai zairgói de asé, ze tará western country mazé giyé goi, ítara citizen fai félaiyé, ítarar fuain hé decótta boni giyé goi, toi culture beggún hín miyai zargói. Tóile tará nizor decót wafes honódin nuaibó kiyólla, dec yían uán loi yían loi milai sailé eddur gom noó de tolla. Eddákottún nizor zindigilla baáre niyelonnán, fuainzor zindigilla future olla gom óileyo. Ar eddákottún sailé añára Ruáingar historilla, itiháslla ekkán bodnam ói zaibói. Kiyólla Ruáingaye nizor wotón sári diyóre, nizor wotónoré fit diyóre, give up gorí félaiyé. Hár mani giyé goi Ruáinga hóde íba. Nizor wotónor uzu zaiyóre, zaibolla kucíc nógoré. Héndilla ekkán itihásor mazé bonibó. Toi Ruáingar historical zaga, Ruáingar zobin yían Ruáinga sára boni zargói aste aste. Híanottún saite yían hóraf lager. Toi étolla angle íba loi sailé, saidde óite gile añára nizor decót wafes zon hóde yían añárálla ekkán sobse behétor faisala. Étolla Malaysia loi Bormar government loi zodi razi óiye de óite gile, yían sóiyi ódde óite gile, añára Bormar decót zai faribólla uggúa mouka miledde óite gile, añárálla yían bicí cúndor óibo. Toi yíanor mazé sual ó asé, añáráre Bormaye zodi wafes lor hoi hoilé, añáráre identity hísafe dibo, ekkán kessú dibo hámaka. At least añáráre ekkán document dibo. Decóitta hísafe ekkán official document añáráre hámaka identity ekkán dibo. Yíanor mazé nammán ki óibo? Ruáinga óibo yá Bangali óibo? Yían honíke hoi nofaré. Beci issá maincé buzé de ki Bangali óibo. Kiyólla Bormaye Ruáinga hóde lofzó íbaré nobuzér, nomaner. Toi mui buzó modde, accá, Ruáinga hoóiyoré etó bosór duk fai, Arkannán Ruáinga sára boni zargói. Ehón zodi tuñí Bormát wafes zai farodde óite gile, tuñí kessú nosaiyó. Tuñí just zogói, fisór hotá fisé. Just tuñí zogói, Arkanor bukot gólogói, Bormar bukot gólogói. Mui yó zaibolla toiyar asóm. Ziyán óibo óggoi, ziyán dibo de óggoi. Buzón niya? Agottún nizor solasol thík gorí félo. Agottún decór bútore táki faribólla kucíc goró. Ziyán dibo de óggoi. Toi mui yían buzóm, mor báiyain ókkol. Tuáñra hondilla buzó, yían tuáñra hoi aibá diri. Toi añára nizor decót wafes zai fari de, yíanor rasta yíanor añárattún basa foribó. Buzón niya? Ehón añára to hoi no fari aijjó, añárar nosib ki third country, ki Arkan country. Toi báiyain ókkol, eddúr be. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.